Partai semifinal di campur dua ini akan berhadapan Araido FC lawan PBB. Araido FC dengan pemain sebagai berikut. Vincent nomor punggung 21, Festus nomor punggung 61, Lat nomor punggung 11, Ronian nomor punggung 41, Ayo nomor punggung 31, pemain cadangan Claudio nomor punggung 91, Kevin nomor punggung 51, manajer Willem, pelatih Kakabu. Sedangkan PBB 777 menurunkan pemain sebagai berikut. Kiki dengan nomor punggung 66, Hadi dengan nomor punggung 11, Akelo dengan nomor punggung 77, Sabil dengan nomor punggung 44, Adit dengan nomor punggung 33, pemain cadangan Angga dengan nomor punggung 22, Hairul dengan nomor punggung 55, manajer E Tuhenae, pelatih C Nacikin. Wasit yang memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Mon Hatu dan asisten wasit 1, Bung Michael Weruka, dan asisten wasit 2, Bung Billy Saya. Selamat menyaksikan. Sabar. Dia ini anaknya. Dit, Adit, jangan gitu, Dit. Apa? Aduh, papa nih. Over saja. Bisa. Apa nih? Suara sih mau keluar kalau udah begini. Over, over bola. Ayo, coba. Lagi, mau, mau, mau. Onco. Suara Onco. Ini maka gol, maka beta goyang ini. Rubuh saja. Bisa. Bale, bale, bale. Yosi, suara sabarang. Papa over, papa over. Jang cari orang tuli. Tapi ganggu. Ya Allah, ya Allah. Kaka Cilo di muka boleh. Kaka Adi belakang. Adi tes, tes. Onco, suara Onco. Sama mama. Main, Nando. Ada satu orang, kalau ada pasti cuma satu. Itu sih masalah. Satu ambil. Duel, Paten, duel. Beta ni hidup seng tenang deng HP ini, kurang ampun. Bukan. Wah, sini paling talalu ni. Kenapa, Usi? Halo? Iya, assalamualaikum. Ya, ya, ya. Adi. Ya, bagaimana? Barang masuk jam 2, kapal masuk jam 2. Dong titip di mana? Oh, iya. Oh, di papa, oh, boru ini, Papa Joni. Boru di papa, sama Papa Joni. Baru pulang ngesot. Mau pulang ngesot. Kuda-kuda di bawah senggol dong. Jangan nafsu, bola, bola. Adi keras. Eh, jang babingung, eh. Gol. Les main, jangan. Ini rusak. Orang, orang. Papa jangan ganas. Papa, tenang, Papa. Ini adalah. Uang banyak, tenang, bisa bayar. Berapa sih? Menang. Santai ya, uang kita banyak ya. Eh, jangan senggol. Ada, ada, ada. Tiap hari ada open. Santai sa. Ya? Biasa aja. Sebelah boleh panas, di sini diam aja. Barang mau ambil apa? Oh, di Hatu Sata di atas, ya? Ayo, Sabil. Ya? Nanti besok pagi beta cek oto. Iya, nanti beta cek oto. Nanti jam 11.30, nanti mau ambil di mana? Leo itu. Aman. Ya, di tank isi itu kah? Iya, iya, iya. Oke, oke. Nanti beta bilang ya. Iya, iya, iya. Nanti kami konfirmasi saja, toh. Nanti, soalnya beta seng bisa tentukan, nanti beta tentukan salah-salah lai. Iya. Oke. Iya, Ibu, iya. Iya, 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 nanti besok pagi beta telepon Ibu. Iya. Astagfirullah. Habis itu nanti pi pasar babunga lagi. Buru bagini. Bagus lai. Ya, bagitu, baku sayang. Baku sayang, baku sayang, ya, baku sayang. Kelo, kelo. Au. Si baper. Beta ramas ini. Beta ramas batang. Sabil. Ya, makan bola. Udah, ini permainan baper. Au. Papa siap. Tekan, Sabil. Tenang, tenang. kalo dia seng dapa akang. Dong barmaeng deng ular. Pelan-pelan, Pak Supir. Satu, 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 satu. Ini tuh papa. Dia ganas banget. Apa nggak bahaya, Kak? Oh, Kak Hengki. Baku polo di lapangan tuh. Mama. Makan, teh. Mana? Yang basar ini. Hah? Au. Sabil ganteng banget. Hei. Apa sih? Ini masa Sabil saja V7 dong. Ada, siapa dia? Oh iyo, itulah yang kemarin kalah. Yeay! Kartu, kartu. Jangan batal ya. Bunda wasit apa? Iya, di sana, di sana. Kalau kecil, aduh. Aduh, main ganas, eh. Biasa, biasa, lapangan biasa begitu. Ya, masih di sini. Ya, masih di sini. Coba lai. Meye, Tuhan e, sorong ka sana, meye. Itu sampe su di situ. Abis ini beta dudu sabla orang tua jua. So, beta dudu sabla orang tua. Bilang, eh. Wasit. Ambil satu. Ayo, coba satu saja. Menang sudah. Ambil, ambil, cepat. Kecil-kecil cabai rawit. Apa lai? Ini permainan. Yang ada mau orang. Orang sih gila kan? Satu orang. Demikian babak berakhir dengan skor imbang, Anairo FC 0, PPP 777 0. Salah. Sudah si kecil itu tendangan, terus sadiki lai maso. Sudah, sudah. Cuk, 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 cuk. Sudah, sudah, sudah. Diam, diam, diam. Sudah, cuk, cuk. Orang. Ih, wasit. Salto-salto tadi. Jang manca dong. Haji paling baik. Barang basah di rumah kos, barang basah. Buka, buka, buka. Orang, orang, orang. Onco, fokus, Onco. Onco, fokus. Tetap tenang. Berapa? Kita main-main saja. Ayo. Wih, bantu lagi. Adi sakali. Over Adi. Fadil. Fadil. Ya, astagfirullah, hari-hari bola. Onco, fokus, Onco. Adi tinggal tuh. Nama dia baku bola di sini. Terlalu rapi. Onco, Onco. Ya. Sadap. Onco, fokus, Onco, fokus. Adi, jang lolos. Papa, fokus, Pa. Jalan, jalan. Ya, itu. Oh, Ih. Bapak. Ya, begitu. Kuat, sayang. Bola berguling. Eh, bola itu, pas. Panas nggak tuh? Panas tuh. Iyo. Dong baru maeng su stenga lapangan. Dong baru maeng cuma stenga lapangan. Dapat, ya. Ya, ya, ya. Bale, bale, bale. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 sudah. Oh. Habis. Boleh deh, boleh deh. Boleh. Hei, kasi maju lai, bikin apa? Kiper maju lai, bandel. Onco, fokus, Onco. Akelo, semangat. Semangat. Tim merah ini selalu standby di Usi dan Tanta pung bibir, Om Caki. Ini sih bisa dibilang bibir merah maeng. Ya, coba. Aduh. Pergantian pemain dari Anaedo FC, masuk Odio dengan nomor punggung 91, keluar Ayot dengan nomor punggung 31. Oh, iya, iya, iya. Tanta kan dikeluarkan dari circle. Tanta dikeluarkan dari grup. Mau. Tances telah dikeluarkan. Mau. Tances. Yang tahu dulu kan. Tante Tapi lagi ini siapa? Si orang ada bilang lain sih, Tanta ini siapa ya? Tanta. Nah, Sabil. Coba, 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 Sabil. Berhenti deh. Bagus, Papa Hadi. Ayo, memang kapten ini barmaeng paling kasar. 61. Onco, suara Onco. Pas masuk angka tuh. Wasit. Pergantian pemain dari VVV 77, masuk Angga dengan nomor 22, keluar Akelo dengan nomor 77. Ada. Maaf ya. Ada. Ade kuat, Ade. Onco. Angga umur panjang. Ya. Ya, Angga. Ade, nae, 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 nae. Tadi itu si over par Adi, bukan par Sabi. Tenang dolo, Jeno. Angga, semangat. Jangan bandel dengan nomor 20, saya ganti dengan nomor 20. Jang santai, paling santai. Angga, Angga kuat aja, bola pica. Pica bola tuh. Angga jaga mulu. Aduh. Aqua dong. Bagi Aqua dolo. Ya. Papa Hadi. Angga masuk, Angga. Angga masuk. Ayo, masuk, Hadi. Ayo, Hadi. Bale, bale, Hadi. Aduh. Araido FC 1, PPP 777 0. Kasih dong, Aqua dong. Ayo, balas. Hai, Eto. Hai. Suara dong! Bagus saja, bagus! Tenang, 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 tenang. Ya. Tenang, sayang. Apa lagi? Onco! Angga, mainkan dong, Angga! Angga, jangan kasih kendor! Angga! Aduh. Angga! Ayo, jangan kalah. Skor imbang 1 sama, akan lanjutkan ke babak tambahan waktu. Kaka! Kaka!